Iti Damdamag Cordilleran, nakapatao iti 15.8 million pesos dagiti MSME iti Cordillera iti naisayangkat a National Trade Fair. Ken Libro ang naglaon iti ibaloy chants, maiwaras iti nadumaduma pagadalan iti probinsya ti Benguet. Dagita ken daduma payadamag iti Cordillera isang bahay ni Angel Kim Pengosro. Iti naisayangkat a 5-day D.T.I National Trade Fair a pinasutan ti 50 ket maysa a Cordilleran MSMEs iti Metro Manila, nakapataod da iti 15.8 million pesos. Sigon iti D.T.I Cordillera, ti best sellers daket pakairamanan dagiti furnitures ken antique products manipod Banawi Ifugao, woven fabrics, wearables ken dadduma abado manipod iti municipality ti La Paz ken Peñarubra iti Abra, ken dagiti woodcraft ken souvenirs manipod Baguio City. Malaksi di tinasaya at panaglako, may sa lokal nga MSME tinapadayawan iti umuna a pwesto iti most innovative category para kadagiti nakipaset, kun umuna a pwesto iti most sustainable category. Iti Benguet, kaspasot ti selebrasyon ti National Arts Month iti February. Inyuswat ti probinsya ti Benguet ti Libro Abadiw, compilation dagiti ibaloy chants nga incompile ni Victor Cosalan. Naglaon ti libro kadagiti nadumaduma akita ti ibaloy gatherings ken celebrations. Ti badiw ket simbolo ti panakapreserba ti pakasaritaan, kultura, tradisyon ken arte dagiti igorot at tao. Nasurok talo gasot a kopya ti naipublish. 70 a kopya ti maiwaras kadagiti nadumaduma a library ken pagadalan iti Benguet. Kabayatan na, panggap ti lokal a gobyerno ti Benguet ti panangitalo kadagiti local farmers ken maparangay ti agritourism, babaen ti panakaisayangkat ti kaunaan a Coffee Cacao Quality Competition 2026 ita a bulan. Adan daytoy iti tema a Brewing Prosperity in Coffee and Cacao for a Healthier Benguet. Ikagkagumaan ti ganwat a maitampok dagiti produkto ti kape ken kakao a maimulmula iti probinsya bayat a mapatibker ti panagtinulong dagiti masuknan iti sektor ti agrikultura. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.